Hi friend, tini khe ang obo berem bwtwi se songna hwn tongo, eko ani berem bwtwi songnai majom rok, kosoi, kangrong, hwnkhe tai ang bini berem bwtwi songna sini bantarwi eko. Hwnkhe tei kaisa hwnkha hwnkhe eko toktwi tu haikhe, toktwi songnai amo chini dogan toktwi no, hwnkhe toktwi tukha, hwnkhe dal tukha, dal bai khe chakhwna bubar no bora chana hwn tongo tini ta, hwnkhe. Amo chini dogan toktwi. Bo dai borok berem twi chana hwn tong tini. Ang bwsa khe mui thok jago glak bo. Khe mang kosom sa mui thok rok chaya hwnkhe ba. Hwnkhe ang khe jesphano chai mano, ang mosto mui phano mai chai mano. Tamo berem twi songwi khe. Khe chakhwna ni bagwi bora khai ta. Buya khe wngkha belai kwbang khe thokya bo, kom khe chawano. Tei se borok bo kwrwi bai sinaro abono kom kom khe songkhe mui kwbang belai songkhe hwnkhe mui se magnang thangbaio. Abono kom kom khe songwi rwkha kisa khe. Kisa rok khe mui bo thogo, belai kwbang kwbang khe mui bo thokya. Nani bai ang mui aswk bangkha eko. Belai kwlwi kwlwi wng thogo thogo tong kha nai giri. Berem bwtwi rok songkhe thokno. Ang khe thogo thogo tong nungjagwi tongkha. Kwlwi wng tongkha lubiya bo eko. Tabuk berem bwtwi songsinai. Bwsai ni Maggi nangthai tongkha, bwsai Maggi rok thokjak chwrai bwsa hai. Bwsai phunukdi kisa, thokni no kosong tongkha, thoya thok tongwi. Nai nai bini Maggi pura. Lung, lungjak. Tabuk khe chakhwna bubar khangnai, eko chakhwna cha tangnai sini, chakhwna bubar khagwi, tabuk bora khainai. Nang nai tongnai ang chakhwna bubar khangnai. Eko kaisa mankha. Eko kaisa mankha. Eko waisuk suk hai bangwi mamai ma songo. Borok nani kwrwi kwrwi khe. Tabuk bora khe tongo. Bora seri tongo. Nono serbai phunuk siwano. Chwrai bo bora seri nang tongkha. Thok thok tong khan bora bo. Thok thok kha. Tabuk khe ang mai chanai tongkha, wngkha bora bajar. Wngkha bora sermani ang, hwnkhe chakhwna berem ko lubiya rok berem twi khaimani, tei mai chanai, mai chanai norok manlai. Ang mama bini wayingo thwi tongo. Lele, lele, le, hinwi. Yathek sokliya bini waying se nahar nai bini. Chikon phuru parimani bini dadu. Yathek sokliya, thwi maliya, waying. Iko. A mama iko, buak re, akhila ma. Waying thunai. Dakla hai khe thusu. Bini waying kwchangma thuna hwnjak mani je. Ri boi muthuri ma rwkha, thujakliya wayingo. Thuna hwnkhe ba muthuri ma rwkha. A bini waying se yathek sokliya. Yathek logwi thangkha bini. Jotono thubaijak pom pam khe naharnai bai chwng sibo ma thuya. Habaidi tei masa to teibo mar khe thujak nahardi tawa khe kirujak. Yang thangnai baidi yang khe pwnang piting thujak nahardi. Wngkhe yo bawan bin bai. Iko nahardi hai pwnang piting khe thubaijak chwng sibo ma thuya. Chwng sibo ma thuya. Chwrai mirung mani dati ma thuya. Narikal kasajak. Iko yang khe. Oro theka han bwswk bohong kuchuk ma kasai mani bo. Chwng khe jibon kasa khagwi phali maya. Iko yang ko narikal tangnai. Sini nok kwcham narikal phali hobai sinai. Phalwi. Oro bo phal sinai. Iko. Omo kuchuk ma kasa kasai sai maya. Khe phalwi rw sinai jang, borok khagwi kwlang bai nai, sap khai kwlang nai. Ang narikal phalwi se rang mankha ani rang. 500, 2000, 2500 mankha ang narikal phalwi. Ang bwsa khe romwi se chanai tongkha. Iko ang narikal phalwi se rang.